Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separate. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n parhau gyda Dungeon Dis I dathlu'r ffaith bod bod yna fersiwn allan ar y Nintendo Switch sy'n cyffroes iawn a dwi'n credu ni dros hanner ffordd trwy'r game. So dyna ni. So rwy'n bach yn agosach dwi'n credu. Felly just off. Okay. Dyna ni. Felly Can you weld newid Bully near Flam. Oh. A bully. Fi'n erbyn y bully dwi'n credu. Felly beth sydd gen i? Flip? Na. 4 llosgi Indies. Llosgi ar ewin. Fi'n gallu flipio Sdim werth flipio hwn. Wneud hwnna. Rewi 1. Mae 'da fi ffyrnigrwydd sy'n troi nhw gyd yn 6 ond dwi'n credu mae angen I fi ddefnyddio hwnna eto. Rei nawr.
Ha! Just... Lefel i fyny. Gweld hwnna. Dwi ddim mor special a hynny. Right, gwneud... Ww, fi ddim eisiau hwnna. Ennill bendith ar hap. Ma' hwnna'n well. Ennill dreinen. Ti'n werth uwchraddio rhywbeth. Calon elastig. Gwella. Gwneud newid ffon gemfain. Cyfrifiannell ffon fawr. Nai swapio calon elastig am rhywbeth dwi ddim angen. Cynhwysydd. Cyfrifiannell. Yeah. Alwania. Ma'r saith yna'n okay. Ac yna... Dreinen. Aha. Mae hwnna'n cool achos bydd hwnna'n rhoi deg I fi. Llosgiad gwych. Cyfrifiannell. Os dy fi ddigon? Na. So, ail drefnu sydd angen fan hyn nawr. Lle na I roi'r... mae'n risgyn dwi. Ie, na I roi'r calon elastig mewn. Super dewin. Dau, pedwar, chwech, saith.
Fi ddim eisiau 4 niwed. Nid hwnna. Wella. Rhaid fi cael stro arall. 6 a 6 yn neud 2 a 2. Le bydd y 2 di cael ei siocio wedyn. Roedd llai o siawns iddo fe. Diddorol. Gyd wedi rewi. Felly, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. 3 nôl. Gwella gan 3. 3. Okay, I suppose. Yn iawn. 30. Felly cael hwn. Newid. Be sydd fan hyn? 2. Fi ddim really'n hoffi rain. Ma' unrhyw beth gyda iechyd wastad yn handi. Hyd yn oed os mae fe just am amser byr. Ffôn fawr. Mae'n tricky. Fi'n credu fi angen y ffôn fawr eto. Di neir la la la. Rewi. Tan. Tro nesa. Gwella. Rewi. Shop boy. Gwella 3. Ddim defnyddio ffyrnigrwydd eto. Okay, rewi o 4. Llosgi o 1. A beth am gwella.
Dyna gyd o'n i'n gallu cael mas o fe o ran iechyd. Right. Pity gofod gadael hwnna mynd. Ond ddim diwedd y byd. Na. Y blaidd. Dyna blaidd. Right. Llosg o un. Drainen. Rhaid fi atgoffa fy hun sut mae'r drainen ma'n gweithio. Felly be faint sydd dy fe? Llosgu un dis. Fi am hwnna. A newid o 3. Newid o 2 sioc. Dwi eisiau sioc neu llosgi? Llosgi. Llosgi. Dithio. Right. Gwneud max gwella iechyd o 1. Pump. Prum. Fi'n mynd ar ôl just 1 te. Fi'n mynd llosgi. Trol yna. Felly, na i gwella fy hun. Mae wastad yn mynd i bod yn risg o colli'r pipe. Yeah, okay. So, uwchraddio offer. Copio offer. Cael hwnna. Right. Mae bod yn ofalus. Gwneud newid o 2. Adio 2 brwydyr. Cynhwysydd. Oh my god, mae 'da fi 3 calon elastic. O na, mae'r un yna ddim mor dda. Okay. Gallai gadael un yna mynd te. Rhywpwynt. Gyda fi digon. O, pawennau ci bach. Defnyddio hwnna hefyd. So, os dwi'n rhoi'r 2 iechyd mas. O na, dwi ddim angen rhoi'r 2 mas. Hwnna. Actually.
Oh boy. Mae fe'n seithwr 6 yw ei prif move fe. Sy'n effeithiol iawn. Rhaid bod yn haflu bimp, rolio 2 bimp. Okay. Mynd am hwnna. Eilrif. Neud hwnna. Sioc arall. Ooh, dim byd. Anything dreamy? I bod yn hafal I bimp. Hwnna'n rubbish. Rubbish. Fi ddim gyda pimp felly. Just mynd am hwn. Oh, yeah. Felly Draenen 6. Niwed o 2. Gwellta fi neud niwed o 2 plus cael y sioc. Felly a fi am hwnna. Hwnna. Naw sydd angen arna I. Hafal I bimp, na fi'n methu wneud hwnna. Na I wneud hyn. O, 6 dy fi. Dylen ni wedi wneud hwnna. So... be fi'n wneud? 2, 2 a 2. Dyna ni, hooray! Hooray! Cracker neu'r dyn gwiail. Right, mae angen cael bach o iechyd nôl. Cael o'n lastig arall, neu... Na, mae'n oce. Fi ddim angen 2. Felly fi cadw hwnna. Wan I dan, sgen I ddim symudiadau tân. 3. Un munud, ydy hwnna'n meddwl dwi'n mynd I cael 2 pob tro? Helo, Emrys, siwmai? Dechreuad eitha cynnar am sesiwn, just 1 rediad ddo, a wedyn I cael break. Ie. Siwmai, Emrys, nes ti gweld, nes ti ennill yr peth, nes ti weld os mae'n gweithio... O, os ti mewn gwaith, gych chi gweld y wedyn, ond ti wedi cael tro ar gweld yr dungeon y dis eto. Sorry, fi'n siarad mewn riddles fan hyn. Okay, 4. Dwi'n cael 4 fyna. Na. 3, 4, 5. Yeah.
Right. Ooh. Yikes. Un. Mae rhain I gyd yn cael eu treu'n 6. Mae'r canlonau elastig allan o'r cwestiwn. So, 6. Tri fan'na. Un. Ah, damn. Dwi 4, 6. Dwi ddim yn werth hwnna. Ond os ni 4. Dim ar gael na. Gwell I fi gynta. Gwella gan 1. Gan 6. Navy blue. Gwneud nifer y 6, adio 2 bob brwydr. Peth yw, gall hwnna bod yn really defnyddiol os mae fe'n mynd lan a lan a lan pob brwydr. So... oedd yn unlwcus. O'n i'n... kind of... newid... hwnna'n really nice. Newid o 6. Beth bynnag fi'n neud, adio 2 bob brwydr. Os gall hwnna just bod yn adio pob tro. Oh my god, hwnna yw'r peth gorau. Definite. I checkio y Kevin. Oh yeah. Dyn ni byth yn swapio hwnna. Am unrhyw beth. Nawr. So beth fi'n mynd I roi hwnna? Calon elastig. Gargoyle. Kraken. Right. Peth cyntaf mas o'r ffordd. Gwella 6. 3. Hwnna'n rhoi 6 I fi. Gwella 1. Beth fi'n neud? Dylen ni jyst wedi bod yn defnyddio hwnna. Pob tro. Peth yw nawr, dwi ddim yn gallu gweld beth yw'r sgôr. Sy'n risky. So... Andrewio gan 3. 6 beth bynnag. Dwi'n mynd am hwn.
well i fi defnyddio hyn. Wych. Cael y siocs mewn. Mae'r dallu yn creulon iawn achos so ti'n gallu gweld, so ti'n gwybod faint ti ar. So dyna ni. 4 no way dwi'n newid hwnna. O'n i'n meddwl bod fe, ond diwedd y dydd 7 lwcus. Mi'n swapio hwnna fyna. Right. Gunswigo, gwneud niwed o 1. Pasfo'n scrap yn troi'n gunswigo. Stop it, cymryd 1 tro ychwanegol. Gwneud 2 niwed, gall defnyddio'r unig ar dro eilrif. Right, dwi'n mynd i... Fi'n siŵr os mae'n risg ddim cael fflio drwy hwn heddiw yn ddigrwfol. Yeah. Of course. Rhaid bod yn hafel i 7. 5 a 2. Gwneud 7 dychwelyd y dis. Eitha cool. O, 1 o'r dis. Right. Oh dear. Gwetha. Rhaid bod yn hafel i 7. Nawr 10. A os dwi'n neud 6 ac 8 neu hyd yn oed does dim rhaid i fi wneud hwnna. So neud 8 fanna, 4 fanna, a ni wedi neud e. Oh god, level max. Ooh. Right, rhywbeth arall. Mae'n good, nes I arbed dablygu un dis diolch. Right, fi'n falch nawr, fi wedi rhoi hwnna fyna. Ffwndrys, dablygu un dis dychwelyd yr un arall. Dablygu... Mae hwnna yn mynd I bod yn well yn dyw e. 50, ond... Dig... Na hwnna. Bendant isio hwnna. Ffôn fawr, solid. Siocs falle mynd I bod yn defnyddio. Does dim lle I hwn. Ww, gawn ni weld beth sy'n digwydd fan hyn nawr. 3
Gwneud newid wastad yn cael ei cynnig fel scrap. Hwn yn diddorol nawr achos mae'r ail ddefnyddiadwy yna yn cool. Deg. Sy'n sôn 10 pob tro. A wedyn 6. Hwnna'n defnyddiol hefyd. Fi ddim yn siŵr. Na i aros gyda beth sydd 'da fi. I don't know. Falle gallai swapio sioc. Wedyn bydd ddond gyda fi. Mae 5 dis. Felly 1, 2, 3, 4, 5. Mae hwnna'n eitha good. Dwi'n credu mae angen mwy. Bant o ni. Sgathach. Cawn weld os oedd hwn yn syniad da neu beidio. Hei, nes i glywed bod llygaid blanc yn gweld ti'n cwmpo a methu a chwmpo eto. Dechrau nawr. Bendith ar hap. Ffyrnigrwydd. Le bydd y siocs. Yna. Dim lot o mantais siocio 3. O na, 3 move, yeah. Damn. Right. Pŵer i fyny. Mae rhaid i fi defnyddio'r serum bygynol yna. So 6. O, mae fe'n rhoi e nôl i fi. Neu ddweud 6. Gwella. Newid o 10. Oedd hwnna'n werth defnyddio a cadw ymlaen gyda. Lwcus mae 'da fi'r 10 yna. A wedyn gwella. A dyna ni. Yay! Wel, mae gen i un peth i roi ti. Ti'n barhaus. Dal yn meddwl am dymuniadau dy galon. Ti wedi ffocysu ar ennill. Felly gad ni weld yr olwyn sy'n troelli. A nawr stopio'r olwyn ar edrych ar hwnna. Colled arall anffodus. Dim ond un mwy ar ôl. Ie, oedd e'n hawdd yn y diwedd. Iawn. O'n i'n lwcus, though, ond fi'n credu mae rhaid i chi mynd a meddwl am fel y thing yna o adio 2. Os byddwn ni wedi cael gwared o hwnna, bydd e'n game hollol wahanol. Felly, ie, oedd hwnna'n cool. So, un mwy. Gweld beth fi wedi casglu. Fy hun afalau eraill. Offer peren mewn pinsiad. Cas bethau bananas. Reswm dros ddod i'r dungeon. Cafodd ei greu yma fel rhan o gyfres o arbrofion arswydus biolegol. Oh god. Wy, mwy ar ôl. OK. Dwi'n mynd i cael bach o break nawr. A wedyn byddai'n nôl ar ôl cinio i trio gorffen y dyfeisiwr heddiw. So dyna'r nod. Felly, ie, fi'n credu beth yw'r
6. Beth yw'r reolau'r 6? Just i fi bod yn barod. Popeth nôl i normal eto, nes bod ti'n mynd lawr, llawr yn dyfnach, chi'n mynd mewn i'r dungeon y mwy. So, yr un reolau yw e. Okay, cool. So, yeah, fi'n mynd i cael bach o break nawr, a byddai nôl gyda chi a just ar ôl cinio. Right, gweld ti wedyn, Emrys, pob hwyl pawb, na i gweld chi wedyn. Right, ta-da! Grach wedyn, ie, fi'n gwybod. Ond mae rhaid fi cael dyfeisio'r mas o ffordd heddiw. So, na i trio fy ngorau heddiw. Iawn, gweld ti wedyn, Emrys, ta-ra.